Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Саха Республикатын бочуоттаах гражданина, Саха Республикатын уонна Российскай Федерация үтүөлээх бырааһа Земфира Макаровна Кузьмина. Земфира Макаровна, биһиги ыҥырыыбытын ылынан студия кэлбиккэр ис сүрэхпититтэн махтанан тураммыт сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтиибит. Спасибо. Онуттан Земфира Макаровна, эн бу үлэҕинэн хамнаскынан бу республикаҕа сүрдээх киинник биллэҕин, сыаналанаҕын, киһи быһыытынан, майгыгынан. Ото бүгүн дьиҥэр мин эйигин ыҥырдым, уоннаттан иккиэн даҕаны сүбэлэспиппит, эн дьонуҥ туһунан кэпсиэххин олуһун диэн баҕараҕын. Эн улуу дьон оҕолоро тыыннаах утумнара буолаҕын. Ол курдук РСФСР уонна Саха СССР народнай артыыһа, сахалартан бастакы профессиональнай опернай режиссер, мелодист, ырыаһыт Анна Ивановна Егорова уонна буойун фронтовик поэт Макар Хара эн кыыстара буолаҕын. Онон бүгүн кэпсэтиибит олус интэриэһинэй сэргэх буолуо диэн эрэнэбит. Спасибо. Саха дьиҥнээх искусствотын эйгэтигэр суолу солоспут, олоҕун бүтүннүү анаабыт, идэтийбит ырыаһыт Анна Ивановна Егорова тыыннаах мөссүөнэ бу Туйаарыма Куоруолуттан атын суоҕун кэриэтэ. Ис сүрэхтэн биэриини бэлэмнии сылдьан, телевидение архыыбыттан дьолго сэдэх устууну булан ыллыбыт. Анна Ивановна бэйэтин саҥатын-иҥэтин, куолаһын иһитиннэрэр туһуттан үгүһү элбэҕи эппэккэ эһиги болҕомтоҕутугар таһаарабыт. Мин сэттэрэн ыллаабым. Кини биир оччону ыллаата быһыылаах. Ити дьэ основной киниги барыта сахалыы эрэ ыллаатыбыт биһи үксүн. Ол гынан баран дьэ ол сиэри ситирээри буппут да хайаабыт. Түөнүм оҕолу оҕонньор уонна күн күбэй эмээхсин дуйатын ыллаатыбыт. Дьэ бу дуйакка кэлэн биһи бутулуннубут. Бутуллан хайдах эрэ дьэ мух-хах пианисткабы саатар саха оҕус пианистката Фридман Равейди. Бутуллан бараттан кырата бутулламмыт тахан бардахпыт даҕатан тахан барбыт. Ара тахан баран аанаан тахан истэминэ министр министерство культуры диэн буолбатах просто искусство управление по делам искусств диэн заместителя дьахтар кэлэн турар эбит уонна хас даҕаны киһи уонна били икки буряппыт Кэлэннэ дьүбэйи поздравили Молодцы, еще дела. Нам больше всех вы понравились. Конечно, ол араата троос оттон тохтаабыттар, культурныйдаабыттар Ол курдук дьэ ол айаннаан дьэ төттөрү дойдубутугар кэлбэппит. Холобура итинник эпизод үрдээ интереснэй. Конечно, Тарас Павлович киһи быһыытынан үлэһит быһыытынан искусство үтүөрүн туһунан киһи кинини ахтан даҕаны биир икки үс да киэһэ устатыгар холобур ахтар буоллахха киһи онно бүтэриэн сатаммат. Бырастыын Кавказ мин бардым, Муҥутуур Москуба куоракка. Мин аппын суруйан хааллардым, Эн үрдүк үйэлээх очуоскар. Лидия Макаровна, дьэ бу ийэҥ Анна Ивановна Егорова куолаһын истэҕин, ырыатын истэҕин. Эн бу ырыаны иһиттэххин, иһиттэххинэ, кини куолаһын иһиттэххинэ, туох санаа кэлэрий? Туох санаан кэлиэ? Конечно, сразу туох вообще барытын туох хайдах ырыаһыт буолбутун, хайдах оперный режиссер буолбутун хайда эрэ сразу барытын ахтан курдук саныыбын. Уонна вообще кини ырыаларын мин санаабар кини курдук наһаа чуолкайдык тылын этэн, мелодиятын үчүгэйдик таһаран, ис хоһоону барытын туох биллэрэн мин санаабар Кини курдук ыарыһа, ой, артистка хуох этэ, ырыаһыт. Вот. Вот. Дьэ, оттон дьэ, эн аатыҥ Земфира диэн, дьэ, ким ааттаата ити Земфира диэн? Бу кэһэйдээх оттон ийэҥ буолуо. Э, ох. Биихэ туох эмиэ би аймахпыт Николай Иннокентьевич Слепцов. Ол кини Москватааҕы эмиэ режиссерскай курсын бүтэрэн ким билэр тоҕо итинник аттаабыттар билбэтим. Ити кини именно. Николай Иннокентьевич именно кини итинник ааты биэрбиттэр. Ол иһин өр баҕайы уже улаатан баран хайдара кыбыстан тоҕо Земфира буоллум диэн простой Зинаида диэн урут этэр этим. Хайдах эрэ. Кыбыстаҥҥын. Хайдар удобная хуох диэн аһаа сүрдээх туох баҕайы именно персонаж, биллэр персонаж туох аатын Оленька. Оту мен холобур дьыала операттан биллэр операттан диэн Олега операттан Рахманинов операттан аха Пушкин хуруйбут. Ийэтэ ааттаабы пулуохтаахтын. Эх, ох, ох, ох. Сэ онуттан дьэ бу биллэр дьон, талааннаах дьон кинилэр дьиэ кэргэннэригэр улаатар хайдах этэй? Маны мин хааскыта көрүөхпүн баҕарабын. Эн ийэҥ кытта элбэхтик хааска түһэр эбиккин. Оҕо эрдэххиттэн. Ой, хаартыскабыт наһаа элбэх. Бу эн бу наһаа үчүгэй бу. Бу мин икки сааспар быһылаах. Бу ийэҕин кытта. Бу мас как раз Иркутскай институтугар бастакы курска кирэн баран бу ыппыт хаартыскам. Ону дьэ ийэҕинээн элбэхтик бииргэ түспүккүтүн көрөммүн сүрдээх чугаста бэйбэлэргэ диэн өйдөбүл киирбитэ. Эн уопсайынан ийэ оҕотоҕун дуу, аҕа оҕотоҕун дуу ордук ким эйин атаахтатар этэй, маанылыыр этэй? Ким билэр хоччу атаахтатар диэн өйдөөбөппүн. Ну вообще хайдара бары хөбүлүүр этилэр. Аймахтарбыт, ийэм, аҕам, конечно, бар хуох кыыстарын. Ол иһин туох, конечно, туох туһунан этиэхпиний. Наһаа Иккиэн чугастар диye. Иккиэн чугастар, иккиэн, ну, конечно, мамам, ох, мин кыыс оҕо буолан, конечно, более чугас буолан, онно иккиэн иһин өр олордубут. Кини аҕын сааһыгар өлбүтэ. Икки ыйы туолбакка. Вот, ол иһин бу, конечно, кэнники особенно ыалдьар бириэмэтигэр хайдара оһобой хайдара чугастыы буоллубут. Ону маны кэпсиир этэ. Онно вообще олоҕун хайдах олорбутун, хайдах ыллаабытын, хайдах үөрэммитин мин барытын, конечно, бэйэм билэн. Урут оҕо сылдьаннар театрга сылдьар этибит. Атын туох да биһиэхэ развлечение суох этэ школа уонна театр. Олин хайдах кини режиссер буолбутун, хайдах ыллаабытын, хайдах тохтаабытын, конечно, мин наһаа үчүгэйдик билэбин. Ол өйдүүбүн, ол иһин хаартыскабыт да элбэх, альбоммут да элбэх. Ол иһин кинилэр бу сүүс саастарын мин санаабар барытын хайда эрэ түмүктээн, барытын сборник бөҕөнү таһаран, хаартысканы барытын хайда эрэ туох альбомҥа түмүктээн, Мин санаабар туох кэриэс курдук бу саха норуотугар уонна дьоннорбор, оҕолорбор, сиэннэрбэр буду хааллараары как раз сүүс сааһыгар барытын бэлэмнэнэн баран барытын хааллардыбыт. Кинилэр ийэҥ уонна аҕаҥ олох оттон биир сыллаах төрүөхтэр? Биир сыллаах, биир Уолба диэн наһаа үчүгэй сир Таатта улууһугар, Таатта районугар урут Байаҕантай диэн Ол иһин туох иккиэн биир бириэмэ биир туохха биир школа үөрэнэн, конечно, ол иһин санаабар просто Конечно, билэн билэн, конечно. Уолбаҕа, Тааттаҕа наһаа үчүгэй ыһыаха буолбута. Ол хайдара наһаа ардахта күннэр этилэр. Оҥороллор да оҥорботтор диэн, конечно, переживание бөҕө сылдьыбыппыт. Онтуобут ол күҥҥэ хайдара Чашкин диэн онно ким баар этэ эмчит. Ол хайдара туура хассыарда кэлэн туура хайдара этэн арай күммүт кэлэн күнү быһа күн көрбүтэ. Ол мин хайдара бу туох курдук эмиэ знактаах курдук. Уонна Таатта дьонноро, администрациялара, уолба аймахтарбыт, администрация дьонноро наһаа үчүгэйдик тэрийдилэр. Үрдэх кырдьык бырааһынньык бырааһынньык курдук буолла. Уонна наһаа үчүгэй туох саҥа сэргэ туруорбуттара. 100 саат саастаах диэн уруктаах. Ол вообще ити туох ол миэстэтигэр аан бастаан сэргэни 4-5 сыллаах тохтаабыттара. Ол Кыайыы сылыгар. Та Победа күнүгэр, Победа кэнниттэн ол иһин хайдар ол улахан туохтар бырааһынньыктарга, юбилейдарга сэргэ курдук будук элбэх баайы тураран ол иһин, конечно, бэйин астынныбыт. Үчүгэй баа сэргэни туруордулар. Оҕолорум да һырыттылар, аймахтарым да һырыттылар. Ону мин санаабар наһаа үчүгэй бырааһынньык ааста. Биһиэхэ диэн бу оҕолорго, сиэннэрбэр, оҕолорго, аймахтарбар, дьоннорбор курдук, кэриэс курдук бу улахан бырааһынньыгы оҥордубут. Оттон Земфира Макаровна, дьэ бу эн иннигэр икки альбом сытар хэптэ. Бу альбомнары мин арыйан көрөн баран дьэ сөхтүм олох. Бүтүн история, этэргэ дылы саха культуратын, искусствотын историята иннэ олох улахан аҥара баар диэххэ наада. Бу биһиги биллэр ырыаһыттарбыт, артыыстарбыт хаартыскалара дьэ бу Анна Ивановна альбомугар бааллар эбит. Маннык альбомнар өссө бааллар диигин. Вообще альбоммут наһаа элбэх да бу кэнники, конечно, сылларга саҥарды саҥа альбом оҥороргынабыт. Бу действительно былыргы альбом. Бу аан бастаан бу Анна Денисовна карточкалаах. Анна Денисовна Неустроева кини эдьиийэ кини тулаайах хаалан бастаан Уолбаҕа Ефимия Ивановна Хоноёхова диэн эдьиийдээх этэ. Кинилэргэ олорбута. Онтон кэнники бу Анна Денисовна кинини куоракка киллэрэн манна өр баҕайы до самой смерти тохтаабып олорбуппут бары ити Петровская уулусса. Анна Денисовна үрдээх улуу дьахтар. Да, кини Николай Денисович Неустроев эдьиийэ. Кини аан бастакы саха суруйааччыта. Дьахтар суруйааччыта. Дьахтар суруйааччытын уонна оҕо диэн оҕо суруйааччыта. Ол иһин кини кэнники бу сылларга эмиэ кини юбилейын тоҕун сааһын эмиэ тохтаабыппыт, бэлиэтээбиппит. Вот мин, конечно... Оччотугар буллаҕына эн ийэҥ уонна Анна Денисовна аймахтыылар. Конечно, чугас аймахтыыллар. Ол иһин кини мин санаабар кини элбэх туох үтүөнү оҥордо маамабар, потому что баар кини манна кэлэн простой туох сэттэ класстаах связист этэ, онтон почта үлэлээбитэ, начальник связи Тааттаҕа Ытык Анна Ивановна. Мамам, ага, онно манна курска кэлэн баран Тарас Павлович Местников билээт буолуо. Кини онно Марианна Алексеевна Чудинова диэн ытык Уолба школатыгар үлэлээбиттэрэ. Онно как раз онно самодеятельностька кыттан кинини куолаһын истэн баран кэнники манна связька үөрэнэ сылдьар бириэмэтигэр эмиэ кинини ыҥыран кэнники туоха хуорга ыҥырбыта. Марк Николаевич Жирков баар этэ онно как раз тэрийбиттэрэ ол хуору. Вот ол кэнниттэн бу духайдарынаар ырыаһыт буолуом диэн бу саналаах этэ. Очо Тарас Местников бу бэлиэтии көрөн Конечно, мин санаабар аан бастаан кини именно тохтаабыта көрбүтэ. Кырдьык даҕаны үчүгэй куоластаах, хайдара оһоҕой куоластаах. Ата биһиги бу телевидениебит бастакы диктора Лира Тарасовна Белолюбская аҕата. Аҕата кини кыыһа Лира. Аха, билэбин, аха. Сөп, сөп, сөп. Оччотугар бастаан кини эдэр сылдьан олох связист буола сылдьыбыт эбит. Кэнники оттон дьэ ырыаҕа ханна үөрэнэ барда оччотугар? Онтон манна хорга туоха радио ыллаамаран по-моему, төрдүн чаһыллаах Екатерина Захаровна кытта туоха Воронежка пытар музыкальный училище. Онно наһаа как раз аҕам Москва высшие курсы журналистов үөрэммитэ. Вот. Ол оно биир сыл үөрэнэн баран сэрии буолан обратно кэллилэр манна. Онтон кэлэн баран эмиэ үлэтин салҕаабыта, эмиэ туохха радиоҕа, театрга ыллаан туох эти особенно бу Төрдүнчэ сыллаах сэрии кэнниттэн уонна биэһинчэ саамай мин санаабар кини туох в зените туох ырыаһыт курдук этэ мин санаабар. Онтон ол аата саха күөрэгэйэ Екатерина Захаровна кытта де бииргэ олох бу саха ырыатын искусствота хайдаргар олох бастакы турбут дьон буолар. Конечно, кинилэр вообще бастакы туохтар ырыаһыттар, профессиональный ырыаһыттар. Онтон кэнники уже биэһэн икки биэһэни сыллаахха туохха Москва барбыта. Московская консерватория, Чайковскай консерватория. Онно биир сыл үөрэммитэ. Онно ким Зинаида Габышева Стручкова эмиэ ол время үөрэммитэ. Ол иһин мин онно илдьэн биир сыл хата Москва олордум. Вот, ону туох ол иһин Ол Москватаа кэмнэргин өйдүүгүн? Өйдөөмнө, конечно, уже төрдүс кылааска үөрэммитим, ол иһин барытын өйдүүбүн уонна чаастайдык туохха маамабар туохха консерватория сылдьар этим. Вот ону барыларын ити улуу туохтары көрөр этим, билэр этим. Ол иһин санаа мин санаабар ити биир сыл онно тохтаабыта, үөрэммитэ. Ол кэнниттэн кини, конечно, биэһэн сааһын туолан баран, мин аны билигин уонна ыллаабаппын диэн сразу эмискэ ырыатын бырахпыта. Хайдара кини наһаа дьоннор сөхпүттэрэ тоҕо хайдара еще да ыллыах курдук. Ону бэйэтэ санаатын бурдук эппитэ. Мин дьон бурдук ыллыырбын өйдөөтүнэр. Үчүгэй куоластаахпын Да, ону кэнники уже кыайан ыллаабакка ой ходдоох еще ыллыыр даҕаны диэн хайдара итинник туохтаах буолан сразу барбыта. Онтун биэһин алтан биир алтан сыллаахха арай оперный режиссер курстар барбыта. Ленинградская консерватория. Эми онно үс сыл студент курдук олордо. Ол, конечно, время-то самый-самый кини наар наһаа үчүгэйдик саныыр этэ. Иди Римский Корсаков аатынан Римский Корсаков аатынан, ага. Ол время как раз Елена Образцова үөрэммитэ, биир общежитие олорбуттара. Атлантов как раз времята, Галина Ковалева. Онна туох постоянно театрга сылдьан үс сыл просто кырдьык студент курдук мин санаабар самый-самый үчүгэй время этэ. Ол кэнниттэн манна кэлэн баран уже оперный режиссер буолан чэ үлэлээбитэ дии. Ону онуоха диэри биһи театрбытыгар оперный режиссер диэн хуох буллаҕай. Оперный режиссер хуох театрбыт ити таҥара диэтигэр этэ. Онно туохпут онно драматическай да туох спектакль барбыттара. Ол иһин онно опера диэн суох этэ. Конечно, кыралаан бурдук отрывканан тохтаабыттар. Самай улахан опералар Ньургун Боотур. Биэһин сэттэ сыллаахха кини туохха Москва сылдьан, конечно, ол аатырын онно туох баар туох баар тугун талаанын туох баар ырыатын туох самый үчүгэйин туохтаабыта. Как раз ол бириэмэтигэр Ньургун Боотур Туйаарыма Куо Боруода көрөбүт. Уонна туох уонна иккис күнүгэр бу Анна Денисовна как раз кинини кытта иккис күнүгэр ораторияҕа туох туһунан уже сааһырбыт чээмээхсин курдук туох оҕолоро өлбүт дьоннор ити Малгиннар курдук туох туһунан ол иһин мин санаабар просто кини кини именно кырдьык талааннаах эрэ киһи дирдик тохтуур. Ол кэнниттэн уже кэлэн баран бу төрүт тохтаата. Отон Земфира Макаровна, бу эн олох оҕор дахкыттан этэргэ бу культура кетиер улааппыккын. Ийэҥ ырыаһыт, ийэҥ өссө мелодист, аҕаҥ поэт, суруналыыс, айар куттаачыннар. Эн холобур кинилэр суолларын батыһаҥын холобур культура үлэһитэ тоҕо буолбатыҥ, туох онно мэһэйдээбитэ дуу, ханаан сыппатаҕа дуу? Оо, хаһан даҕаны ырыаһыт, эрбэтэр музыкант буолуом диэн төрүт санаабатаам. Вообще, бурдук өйдөөтөхпүнэ, наһаа ыарахан ол время туох да микрофон диэн суох. Тымныыга, саамай улахан туохха туох да хаар да буоллун, ардах да буоллун, куйаас да буоллун бара тураллар гастрольга. Уонна прямо туох хас да дьэ ыйынан даже сылдьаллар этэ. Простой то грузовой машина. Онтон Ол бириэмэҕэ эн Ону мин ол оҕо время ханна ханна хаалаҕын? Бэйэбит олоробут. Кимниин? Кимнин папалыын уонна аҕам уонна обычно ол время тыаттан оҕолор үөрэнэ кэлэллэр. Ол иһин хайдар туох элбэх курдук диэн хаста оҕо олорбута биһиэхэ үөрэнэ сылдьан Ол иһин бу дук олорбуппут. Ол аты эн оччотугар ол ийэҥ грузовой массыынаҕа олоро-олоро Ой, гастроллуу бараллар да барарын бараллар, тымныы ыараханын баа. сонно тута Конечно, ол иһин билэн улааттаҕын. Ой, төрүт мин даже даже ну төрүт санаабатаам. Онно вообще мамам урут ийэм туох эмиэ врач баларымытаан бастаан. Ол иһин хайдара наһаа баҕарбыта быһылаах мин туохпар врач буолбуппар. Ол иһин биһиэхэ бии вообще бырааһынньыктары абааһы көрөр этибит. Обычно бырааһынньыктарга выбор буоллаана, бырааһынньык буоллаана, наар концерга сылдьаллар. Туох Үлэлэрэ буоллаҕай? Конечно, ол иһин бии бэйэбит олорон хайдара ти бырааһынньыктары оччо сөбүлээбэтэхпит. Ото бу хааскытын көрдөххө эн олох Хара бараан, мин көрдөхпүнэ, эбэтэр грузинка, эбэтэр узбечка курдук. Э, ох, тох, узбечка да грузинка, ох. Ити кими аҕан курдуккун да ити? Мин аҕан курдукпун дииллэр. О, хааскытан көрдөххө олох... Э, ох, ох, это туох, абсолютно туох да онно букка суох. Мин санаабар. Так что это... Ол иһин кудраабай баттахтаах, ол иһин наһаа сөбүлүүр этилэр. Кудраабай баттах ити аҕаҕыттан. Папабыттан аха. Хаацын көрдөххө кинини. Аха, да, да, да. Кинини эмиэ кудраабай баттахтаах этэ. Бу, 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 бу. Ол иһин туох. Сеуон ise дьэ Анна Ивановна бу хаатын кыларым мин наһаа сөҕөбүн сөп. Кини наһаа үчүгүйдүк таҥнар эбит. Мен абартан дэлэҕэ оччолорго саха дьоно ото бу артыыстары хүдээн көрөр, кэтиир, маныыр булуохтаахтар. Онон бу кини таҥаһын сабын даҕаны бэлитиир булуохтаахтар. Вообще кини хүддээх үчүгэй вкустаах этэ. Вот. Уонна вообще ол время бары даҕаны ити Анастасия Лыткина, Надежда Шепелева, Мария Яковлевна Жарницкая. Ол время вообще артистар наһаа үчүгэйдик таннан олорбуттара. Уонна барыта туох индивидуальный пошив курдук портнойдарга туох да урут туох да суох этэ маһаҥын. Ол иһин ханнара ательеҕа портнойдарга берен индивидуально таннар этилэр. Аныгы тылынан эксклюзив дии. Эксклюзив буолуо да ити Ленинградка үөрэнэ сылдьан хас да платьяны аҕалан наһаа үчүгэй ба красивай баҕайы туох ателье Тиневский проспект үчүгэй ателье билин да бар. Ону так в народе смерть мужьям диир этилэр. Ага, кырдьык даҕаны. И вообще урут, конечно, артисткалар наһаа хайдара туох бээлин кырдьык артист курдук туттар этилэр. Дьоҥҥо эргэ холобур буолаллар. Конечно. Отон ийэҥ Анна Ивановна кинини үөлээннээхтэрэ, театр артыыстара хайдах холобур хайдах ханыыллар, хайдах өйдүүллэр кини майгыта кытаанах диэн дуу, строгай диэн дуу, эбэтэр Вообще кини кини хайдах эрэ строгай курдук, да принципиальный, строгай, туох туох туохтаатаҕына сразу прямой киһи. Вот. Ну, вообще оҕолорго, особенно эдэр ырыаһыттарга наһаа үчүгэй этэ. Ити как раз алтан сыллаахтарга туох манна Свердловская консерватория набор буолбута. Ону наһаа кыһаллан дьон оҕо бөҕөнү үчүгэйдик ыллыыр дьоннору булан туох эбээтэ даже туох консерватория иппитэ. Онно общежитие устройу гынан бары киирэн онно Николай тиким Семен Дьяконов, Семен Оконешников, онно Иван Степанов, Нина Сазонова саамай сөбүлүүр ырыаһыта. Үчүгэй да үчүгэй куоластаах этэ, эрдэ баа өлөхтөөтө. Ол иһин ити туохтарга туох ону режиссер буолан наһаа, конечно, кытаанах. Потому что хаан даҕаны ити туохтарбыт ырыаһыттар хаан да оперный итиддик туох опера хаан да кыттыбакка ол иһин, конечно, наһаа ыарахан реквизит да суох, таҥас да суох, туох да суох, ол иһин барытын бэйэтэ фантазиялаан, дьиэтигэр түүн үлэлээн, макет оҥорон, тохтоон, ол иһин кини хайдах туох режиссер буолбутун, хайдах туруорбутун, хайдах туох эрэйи көрбүтүн чисто барытын бэйэ билэбит. Ото сөбүлүүр операта ханнык этэй? Чэ, конечно, бас-бастык операта Евгения Онегин буолан баран, мин санаабар Травиатта диэн Верди оператын. Ол иһин мин кэнники ити Ленинградка 5 ыйдаах курска баран, как раз военно-медицинская академия үөрэнэ сылдьан Кировскай театрга биэстэ да алтата да көрбүтүм бу Травиатта хайдара туох курдук. Ол иһин мин санаабар наизусть билэбин ити операны. Оттон бэйэтэ сөбүлүүр холобур композитора ким буолар иччитигэр Верди дуу эбэтэр өссө атын Да, мин санаабар итидик конкретно сөбүлүү Чайковскай даҕаны, Верди даҕаны, Русалка туруорбуттара, Рахманинов, Оччолорго элбэх Олега. операны туруорбуттар эбит, э? Элбэх аха. Соһуйдум диистэммин. Элбэх элбэх аха. Вот ол Травиата иһин курдук уустук операны оччолорго туруорбуттара мин сөхтүм холобур. Уонна ол время ырыаһыт да тиийбэт этэ. Ол иһин туох онтон мантан тохтаан училищеттан аҕалан онно ол время как раз Ленинградскай консерваторияны бүтэрэн баран Соколовскай уонна Таразанов Алексей Михайлович кэлбиттэрэ. Ол, конечно, хүддээн тохтаатылар, көмөлөстүлэр даҕаны. Онно уже туох образованиелаах, тохтаах дьоннор уже билэн хайдар аттыннык буолбута. Уонна, конечно, бары мин санаабар кини наһаа туохтуур этэ. Ну, хапрыыс диэтэхпинэ туох үрдээх требовательнай этэ. Вот чисто барытын от и до оҥотторон баран тохтуур этэ. Конечно, ол время итинник эрэ туох туома тахсар диэн мин санаабар. Оттон ити ыраах 1957 сыллаах бу Саха сирин күннэрэ Москваҕа ыытыллыбыт күннэригэр дьэ кини Ньургун Боотурга Туйаарма Куо оруолун сүрдээх чаҕылхайдык толорбута. Сентэн эн тугу эбэн этиэҥ этэ ити этиллибиттэргэ, биллэн турар биһиги ити кинохроникаҕа көрөбүт, Анна Егорова хайдах курдук ыллыырын, Аны бэйэтэ ол туһунан тугу эппитэ холобур туох эрэ баҕар биһи билбэппитин эн билэриҥ буолуо. Ким билэр. Манна Шароев диэн режиссер кэлбитэ. Яким Шароев диэн. Кини туохтаабыта. Көмөлөспүтэ уонна кини туруорбута именно. Ото бу хааскалаҕа көрдөххө кини бу радио диктора Михаил Белолюбскай кытта бу ыыта олороллоро хаҥара олороллоро баар дии. Интэн кыратык кэпсээр ити кини кэлэн радиоҕа кэлэн хаҥарар этэ да? Кини хуох кини специально саҥарбата ол мин өйдүүрбүнэн ити туох билин ити музей зарубежных искусств бар театр опера театр утарыта да утары ол онно радиокомитет этэ ол онно мин ханаабар кини наһаа үчүгэй дикциялаах этэ вообще мин хүндээх сөҕөбүн Саха оҕото туох да улахан образованиета суох курдук, улахан туох наһаа үчүгэйдик правильнайдык ньуччалыы этэр этэ. Сахалыы наһаа үчүгэйдик чуолкайдык этэр этэ. Ол иһин кини обычно ити Михаил Белолюбскайытта именно бырааһынньыктарга ити туругурдун советская власть курдук итинник улахан туох курдук тохтуур этэ. Именно выбор бириэмэтигэр улахан бырааһынньыктарга да кини ол кинини кытта. Оттон ийэҥ дьиэҕэ холобур төһө асчыт этэй, төһө бу дьиэ хаһаайкатын быһыытынан хайдах этэй? Ийэ Дьиэ хаһаайката просто, конечно, наһаа үчүгэй этэ. Кини мин санаабар барытын оҥорор этэ. Чэ, нууччалыы диэтэххинэ в горящую избу войдет и барытын коня на скаку остановит. Барытын оҥорор этэ. Даже туох астааһын да буоллун, Туох даача эрэ туох тыка даачаны тохтуур барыта кини бэйэтэ туохтаан көрөн, бэйэтэ оҥорон, бэйэтэ проектаан барытын бэйэтэ оҥорор да. Наһаа үчүгэйчит этэ. Ол иһин кини биһиэхэ биир туох урукку айми аймахпыт няня баар этэ. Наһаа үчүгэй туох Елизавета Егоровна диэн. Ону маамам бэрэскитин туохтаамар этэр этэ. Бу Дьөгүөр бэрэскитэ саамай минньигэс бу куоракка диир этэ. Урут бырааһынньыкка туох да улахан ас суох, ону бэрэски астыыллар бары. Ол иһин хайдар итирдик туохпар хаалла. Ол иһин мин эмиэ бырааһынньыктарга уонна туохтарга эмиэ туох маамам курдук, ийэм курдук бэрэски оҥорон тохтуубун. Астыыбын, күндүлүүбүн. Астыыбын, конечно. Аха. Отон Земфира Макаровна, ити эттиҥ дии ньээҥкэлээх этим диэн. Ити Сэбиэскэй кэмҥэ чөтүөр эһи ийэҕитин ньээҥкэ баара да? Ох, ньээҥэ буолбатах. Аймахпыт да эбитэр. Аймахпыт просто будду кэлэн тохтуур этилэр. Аймахпыт наһаа сөбүлүүр этим мин. Ол туох эдийбит эмиэ, эмиэ эдийбит. Между прочим, Неустроева диэн эмиэ аймахпыт. Эмиэ бу Николай Денисович аймаҕа Неустроев устааттаттан просто ол время хайдах эрэ кэлэн кэлэн көмөлөһөн уонна ол время дьиэ аайы обязательно туохтар бааллар студеннар бааллар үөрэнээччилэр бааллар ол иһин хайда эрэ бурдук туох наймыламмыт үлэһит буолбатах дии аймахпыт ох аймахпыт конечно ону мин наһаа бүлүүр этэ ону куттуур этэ хыгааннар туохтара наһаа кудраабай баттахтаах буолан аны уоран туохтаан илдьиэхтэрэ диэн наһаа көрөр этэ бу олох атын дьүһүннээххин диэн ну көрөр этэ хүндээн тохтуур этэ харабыллыыр курдук куттанан Оттон ийэҥ, аҕаҥ аахха дьыбы дьиэҕитигэр биллэр дьон төһө кэлэллэр этэ быһылааҕы билигин санаатаххына? Биллэр, конечно, биллэр дьоннор урут, конечно, часто сылдьар этилэр. Самый, конечно, товарыстара Мария Яковлевна Жарницкая. Он кини кэргэнэ. Вот, бырааһынньыкка обязательно кэлэлитилэр, кэлэлитилэр. Онно кэнники ыһылларга Татьяна Ивановна Крылова, профессор, вот, уонна Дмитрий Михайлович Крылов. Вообще, между прочим, кинилэр туох ону манны медицина врачтар врачтар үлэтин кэпсээн мин ханаабар Эйиэхэ миэхэ хайдах эрэ туох курдук интерес курдук уонна кырдьык даҕаны врач буоларга наһаа да туох курдук наһаа үчүгэй кэпсииллэр этэ. Вот онно урут олбуорбут наһаа улахан этэ. Ити Ойунская 14-16 наһаа элбэх дьиэ, наһаа элбэх киһи олорор этэ. Ону хайдара атын туох хуох буолан бары бурдук биссиһэн, сылдьан мин санаабар просто туох курдук это как обычная туох бары итирдик сылдьар этилэр то бырааһынньык аайы Бу хаарскай көрдөхөн Анастасия Лытина кытта түспүтүн эмиэ баар эбит. Ну, кинини кытта биирдэ туохха сылдьыбытым. Кини гастрольга сайын этэ. Ону мин хайдах онно барбытым буолуо кинини кытта Чэ бурдук тохтоон эмиэ сылдьар этим. Аха, кыра сылдьан. Земфира Макаровна ити альбомҥа биһиги Алампа кэргэнэ Евдокия Константиновнаны көрөбүт. Гоголева. Евдокия Константиновна Гоголева. Оны ыйытыахпын баҕарабын ити эн көрбүтүн дуу кинини эбэтэр ти ийэҥ көннөрүк тыл хааскыта дуу? Көрүмнэ ыал болон олорбуппут, бил олбуорга наһаа үчүгэйдик билсиспиттэрэ дьоннорум. Онно биһи наһаа үчүгэйдик билэр этибит. Тетя Дуня диир этибит. Вот оно Слепцовтар диэн онно олорбута кинилэргэ. Наһаа үчүгэйдик билэн, наһаа үчүгэйдик туохтаан, конечно, ол время кини Алампа кэргэнэ диэн туох эмэ туох-туох ыйытыы да суох, билиэн да суох. Вот ол иһин просто бу кэнники уже тохтаабыппыт. Билбиппит. Кини эмиэ театрга үлэлээбитэ. Бу ийэҥ Анна Егорова уонна аҕаҥ бу буойун поэт Макар Хара хайдах билсибиттэрэй, хайдах кинилэр ыал буолбуттара, кинилэр бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннара? Мин санаабар ити школаттан иккиэн биир туохха наследка төрөөн, биир школа үөрэнэн, ол кэнники, конечно, наһаа хайдара мин санаабар просто вот туох курдук бээлэригэр туспа вот хайдара мин санаабар даже атын киһини вообще да санаабыппын например онтон Воронеж кэнниттэн буду кини сразу сэриигэ барбыта уонна 5 сыл устата сэриигэ сылдьан онтон кэлэн баран. Сразу туох 45 сыллаахха холбоспуттар быһыылаах. Вот ол время или онно тохтаабатаам. Вот онтон 45 сыллаахха сэрииттэн кэлэн баран. Вот онно конечно, ол время туох Эн бу сэрии кэмигэр төрүүгүн? 42 сыллаах. Да, мин уже хаастаах киһибин. 75-пин туораатым. Ону туох, ну, бирин на заслуженном отдыхе олоробун. Пока еще чөйдө хүннен хүнненер. Конечно, ол время мин ханаабар, конечно, ийэм в зените славы сылдьан, конечно, депутат булан, концерт бөҕө, туох бөҕө, ону хайдар аҕам туох нар, ну просто бээтин үлэтин курдук издательствоҕа, онно манна туох туох суруйар этэ, хоһоон бөҕөнү суруйар этэ. Вот кэнники сылларга хайдара туох ити Победа күнүн хайдара уже бырааһынньыктыр буоллулар. Ол, ол время хайдара кинини тохтаан хайдах бурдук кини туһунан туох да суох, үчүгэй туох үчүгэй сборнигы, үчүгэй туох вечер оҥорон ити Савва Иванович Тарасов үрдээн тохтаабыта. Ол иһин ол кэнниттэн хайдах эрэ кини наоборот наар кини туһунан тохтаабыппыт. Бу 100 сааһын, тоҕун сааһын Уолбаҕа, Тааттаҕа манна ыыппыппыт. Бу сборник тохтаатыбыт, үс сборник таһаардыбыт, еще ньуччалыы тохтаары гынабыт. Бу как раз ыҥырыыга саха уол аан бастаан сборнига. Мин, например, ити ырыаны народный ырыа курдук саныыр этим. Даже билбэтээм, бу аҕам суруйбут ырыатын. Вот, ол иһин кэнники. Онтон уже бии дьолбутугар Егор Винокуров диэн философия наук кандидата, Чурапчыга үлэлиир доцент. Хайдах кини аҕам туохтарын хоһооннорун ааҕан баран биһиэхэ биир чемодан хоһоон хаалбыта. Барыта рукопись. Вот ол иһин ол время туох кини ол көрөн баран туох наһаа сөхпүтэ хайдах үчүгэйдик бурдук наһаа үчүгэйдик үчүгэй тыллаах наһаа үчүгэйдик суруйар этэ. Ону бии, конечно, туохтаабакка хоччу бурдук хаалан хаалыа этэ да, вот итини кини туох мунньан, булан, оҥорон бу туох оҥордо. Бу бастакы туох Победа күнүгэр аналлаах уонна былырыын бу эмиэ улахан баайа тала именно талыллыбыт айымньылар диэн бу туох эмиэ Мин мантан бу сөҕөн олоробун. Олус элбэх айымньылаах, элбэх хоһоонноох Ой, киһи эбит. еще кини оҥороору гынар. Өссө да ордубуттара бэчээттэмэтэх. Быйыл быйыл туох туохпут иккиэн бурдук сүбэлэһэн баран сорох хоһооннору нууччалыы переводтаан баран аны бирин литературная обработкалан баран эмиэ саас кини төрөөбүт күнүгэр эбэтэр Победа күнүгэр эмиэ сборник курдук уже нууччалыы туохтаах переводтаах. Макар Хара аҕаҥ тылларыгар ийэҥ мелодиятыгар сардаҥалаах аартыгынан диэн ырыа баар. Ити ырыаны ити мамам сборнига, ийэм сборнигар манна эмиэ баар. Вообще кини наһаа үчүгэй мелодиялаах ырыалар бааллар. Ол ырыа хайда эрэ туох курдук. Именно бырааһынньыкка эрэ ылланар. Улахан мероприятиеҕа улахан. И, конечно, самый сөбүлүүр ырыаһыппыт Иван Прокопьевич Степанов. Кини толоруутугар олус Кини толоруутугар обязательно кини концерыгар онно ахты киэһэ буоллун даҕаны торжественный да буолун обязательно ийэбин хайдара тохтаан кини миин туох ырыаһы тоҥордо диэн обязательно туох финалга обязательно ити ырыаны ыллыр. Мин ханаабар туох үрдээх туох баҕайы то гимн Өрө курдук күүрүүлээх. просто үөрүүлээх да. Оннааҕым ити юбилейный ырыа диэн баар. Ону наһаа үчүгэйдик Анастасия Петровна Лыткина толорор этэ. Эмиэ хайдары туох баҕайы ырыа. Вот улахан бырааһынньыктарга, улахан концерга обязательно ылланар этэ. Мин хайда эрэ оччолор оҕо эрдэхпиттэн театрга тардыстар курдук этим. Ону дьэ инньэ гынаммын мин ол прослушиванияҕа Анна Уйбаановна эппит кэмигэр тиийдим. Дьэ оннук мин первый тууру туораан, иккис тууру туораан, үһүс тууру туораан консерватория барар буолан хааллым. Көр онно Анна Уйбаановна 16 киһини хэпти. 16 киһини кус оҕотун курдук барыбыты сиэтэн илдьэн, хорох-хорохтон мин курдуктар ол улахан куорат диэҥҥэ сылдьыбата дьон бу, Дьокуускайтан атыҥҥа. Инньэ бу биһигини ол Анна Уйбаановна консерватория илдьэн, сирдээн илдьэн угуталаата. Ол, ол кини ол эрдэ, били, аатырбыт норуот тапталлаах ырыаһыта, ыал тапталлаах ийэтэ, ол сылдьан дьэ театральнай деятель эбит кини. Ону бу биһиэхэ Саха сиригэр хайыһахха музыкальнай театры тэрийиэххэ наада диэн. Ол сыалтан кини ол төрдүөн аҕыс биэһэнчэ сааһыгар үлэтин быраҕан дьэ ол консерваторияҕа баран киирэн режиссергэ үөрэнэр. Операны режиссергэ. Ону дьэ ол ырыаһыттары сүүмэрдээһини кини дөксө туруорсубут буолуохтаах. Министиэристибэ эпт. Ол онно 16 киһи, сүүсчэкэ киһи туттарсар. Ону инньэ гынан дьэ ол бу мэлиҥҥи бу бу театр иннигитин кини олох эрдэ маннык чарапчалана көрбүт. Бэйэтэ били элбэхтэ тириппит хоруппут киһи 57 сыллаахха маннайгы олоҥхо операны Туйаарыма Куону кини ыллаабыта эбит. Онон мин дьоллоох киһибин Анна Уйбаановна бэйэтэ бэйэтин кулгааҕынан, бэйэтин хараҕынан көрөн-истэн, сүрэҕинэн, быарынан ылынан миигин ырыаһыт оҥорбут. Онон мин күн бүгүҥҥэ диэри маннык ыллыы сылдьабын. 73 сааспар диэри. Күн бүгүҥҥэ диэри ол Анна Уйбаановна уонна Макар Хара тылларыгар ол ырыаны күн бүгүҥҥэ диэри ыллыы сылдьабын. Репертуарбар постоянно. Онно ол, ол ырыа Ол ырыаны мин санаабар хайда эрэ бу айылҕаҕа сэрии кэнниттэн хэпти фронтовик бу Макар Хара онно ол айылҕа бу дойдуга тапталы, үлэҕэ тапталы, үлэҕэ турунууну уруйдуур айхаллыыр хайда гимнгэ майгынныыр ырыа хэпти. Мин санаабар оннук. Туох да сүрдээх ону Анна Ивановна оннук суруйбут. Ол иһин ырыалара элбэх, чэ мин ыллаабаппын, ол иһин туох просто Ото холобур истэн эрэ. Биир эмит ырыаны холобур ыллаан иһитиниэххин сөптүү? Э, ох мин. Ыллаабаппын, ой да, аха. Хох, хох. Хаһан эрэ студент буолан хорга, конечно, кыттыыны ылбытым. Иркутскайдаах хорга, ну так, бэм самодеятельность курдук. Ото биһи көрөөччүлэрбит баҕар Бу Анна Егорова ырыата диэн баҕар олох өссө этиэхпин баҕарабын. Уопсайынан элбэх ити кэминээҕи ырыаһыттар ырыалары үксүн норуот матыыба диэн аатынан кэбиһэллэр. Дьиҥэр бэйэлэрэ биһи хахабыт дьоно билэллэр ол ырыаны. Ол гынан баран дьэ бу автордара бу кинилэр эбит диэннэр билимиэхтэрин сөп. Холобур, те Эдьиий Марыына репертуарыттан Сафрон Данилов тылларыгар «Доҕоруом дуораччы ыллыахха» диэн ырыа. Аа, сөп. Бу соторутаа комсомол күнэ аастылар. Дьэ. Ол комсомол кини наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ, толорор этэ. Кини мелодията. Комсомол эй чэйэрэ Да, да, онно хүддээх просто героическай туох курдук ыллыыр этэ бэйэтэ. Онтон кэнники ити Марина Константиновна Попова наар сөбүлээн ыллыыр этэ. Вообще народ кини ырыат именно кини ырыаларын наһаа сөбүлүүр этилэр. Хайдара кии дуһаа киирэр курдук. Мин биир өйдүүбүн биир ыарыһах ыппыта биһиэхэ ырахан да ыарахан уже онтон кэннэ күп хас да күн буламарым өлбүтэ. Ону мин как раз дежурствобар этэр этэ. Ыҥыран баран мин наһаа сөбүлүүр этим кини ырыаларын диир. Бу даже бу ыарахан ыарыыга бу билэбин өлөрбүн хайда эрэ кини туох ыарыылара миэхэ бу кулбаахпар уонна сүрэхпэр баар курдук. Наһаа үчүгэйдик кэппитэ. Мин кыайан даже этэр да кыам суох. Просто ол иһин, конечно, кинини народ үрдээн сөбүлүүр этилэр. Бу аҕаҥ хоһооно олус элбэх эбит. Ийэҕэр анаабыт хоһоонноох дуу? Конечно, хоһоонноро наһаа элбэх. Ону мин санаабар дьаҥаары баар киниэхэ аналлаах буолуо. Туохтара хоһоонноро. Вообще ийэбэр бу Күннүк Урастыров наһаа үчүгэй хоһоон этэ эмиэ баар. Уонна Серафим Кулачиков Эллэй наши музы диэн эмиэ. туох ахтыбыта кинини, онно дьон дьаҕылы диэн баар этэ. Ол эмиэ туох, вообще, конечно, аналлаах именно киниэхэ анаан туохтара бааллар, элбэхтэр. Ону, конечно, үчүгэйдик аахпакка, туохтаабакка до конца билбэккэ чэ кэнники билин бу иллэн киһи буолан баар тохтуом көрүөм хомуйуом баар ылсыам дьарыктаныам чэ дьарыктаныам баар. Ото бу Анна Егорова суруйуулара диэннэр бааллар бу. Манна кини бу хаһыакка суруйбут ыстатыйалара бааллар эбит. Сүрдээх өчтүөр суруйар ими дьоҕурдаах эбит. Уна Аахтахха наһаа үчүгэй. Үрдэ грамотнай баҕайы, просто үчүгэй да почердаах, үчүгэй баҕайы туохтаах, кини тетрадтара туохтара билин да бааллар. Наһаа үчүгэйдик суруйар этэ. Ну, специально туох хоһоон ону маны хаан да суруйбата. Аҕаҥ дьэ оттон оччолорго сүрдээҕин хахан норуоту ааҕар кыым хаһыытыыр үлэлээтэҕэ. Кини сэриигэ сылдьан ити постоянно табаарыстарыгар ол редакция туох ытар этэ хоһооннорун ити треугольниктар. Вот Евдокия Избекова ону как раз күн Победа күнүгэр анаан туох киинэ устубута. Вот ол онно как раз туох туох баар хоһооннорун наһаа үчүгэй почерда хайдах кини итинник фронт бурдук самай туохха сылдьан Сэриигэ уоттаах сэриигэ сылдьан да полностью да Прибалтикаҕа Ленинградскай фроҥҥа сылдьан ити хаһан хуруйаннар просто бурдук бээтиттэн бурдук туоҕа ити талааннаах киһи ханна да ханна да буоллун окуопа да буоллун туохха да буоллун туох баар буоллаана потребность баар буоллаана уруйар дискалар сборниктар биэчэрдэр ити барыта биһиэхэ эрэ буолбатахча например мин барытын бэйэм да билэбин именно оҕолорбор сиэннэрбэр аймахтарбар онно хаалбыт дьоннорго потому что кинини үлэлээн кинини сөбүлээн билэр дьоннорбут уже почти уже сүүс саастарын уже аастылар, онон, конечно, уже хаалбата даҕаны. Ону дьоннор өйдөөтүнэр, иһиттинэр, итинник дьон олорбуттара, итинник туох хоһоон хуруйан, ырыа хуруйан хаалларбыттар диэн ол иһин итинник туохтаах буолан, идеялаах буолан, ону-маны бу оҥотторо сылдьабыт. Земфира Макаровна, эн бу ийэлээх аҕаҥ бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннарын хайда эрэ маннык харахха хайдах көрөҕүнүй? Үчүгэй баата куустуһан олороллорун дуу, туох эрэ кэпсэтиилэрин истибитиҥ дуу, бэйэ-бэйэлэригэр хайдах бэйэ-бэйэҥ хайдах ааттаһалларый, ыҥырсаллар этэй? Мин санаабар улахан бу билигин киинэ көрдөрөр курдук туох суох. Мин санаабар вот просто семья семья курдук. Саха дьонун курдук сэмэйдик. Спокойно, семья семья курдук всякие проблемы и, и радости, и беды диэн курдук. Барыта хайдар семьяҕа бар курдук. Ол иһин туох оһуоба хайдары туор артистическай ханныра туохтаах ох обычная советская семья диир курдук. Бары дьоннор бары итидик олорбуттара. Элбэх талааннаах дьоннор. Ол время вообще мин ханаабар түөрдэн биэһин сыллаах наһаа үчүгэй поэттар, наһаа үчүгэй композитордар, наһаа үчүгэй ырыаһыттар. Вот хайдара туох курдук тоже эпоха Возрождения диэтэххинэ баар очень сложно, че целая плеяда наһаа талааннаах саха дьонноро тохтаатылар, аастылар. Үлэҕэ бу охтон дуу эбэтэр хайдах эн кэннэ оҕоломмотохторо? Ох, ох, ну ол время уже как-то это уже Барыта үлэ-хамнас Бары үлэ болуо, онна, аха. Аҕаҥ хас сааһыгар барбытай буолуохтан? Кини сэттэн туолбакка өлбүтэ. Мамам аҕын сааһын икки ый туолбакка өллө. Вот икки ыйдьан тохтаан. Ну, конечно, времята наһаа ыарахан этэ. Оччо медицина ол время тохтуур этэ. Оччо билин курдук болуоду. Ону холобур эн дьэ бу билигин бэйэн үлэҥ туһунан кыратык кэпсэтиэххэ. Эн бырааскын. Мин атын үлэнэн кыайан ким билэр. Үлэлиэм этэ да уһуохта. Бу билигин кэнники сылларга өйдүүбүн үчүгэй да профессиялар бааллар. Искусствовед, эбэтэр хатуарам иннин ырааһын тоҕону мин бу биэһэникки сыл устата наар ырахан баай дьоннору кытта туохтаан ону дьоннор сөҕөллөр хайдах-хайдах эн итинник көр баҕайы бурдук итинник ырахан дьоннору кытта. Оттон мити тоҕо тыммыт диэтим эн инсуллаабыт дьону Да, эмтиигин. Да, мин аан бастааҥҥыттан вообще инсультаабыт дьоннору кытта урут неврологическое отделение баар этэ. Ону уон эрэ койкалаах этэ ол инсультаабыт дьоннорго. Ол дьоннор дьиэлэригэр хаалаллар. Ким да кинини тохтаабат, скорая помощь туох ылбат, урут покой диэн баран ытыарабыт. Ол, конечно, үрдээх элбэх баай инвалидтар Үрдээх баай ыарахан дьоннор кыайан онно эрдэ баай өлөхтө өлөллөр. Онтон аһын үс сыллаахха ити Прокопий Андреевич Петров эмиэ үрдээх оһобой киһи, эмиэ ньиэрбэ бырааһа, доцент, кини кафедратыгар уон сыл үлэлээбитим. Ол кини өйөөн биһиэхэ впервые Дальний Востокка туох сосудистое отделение аспыппыт. Бэйэбит даже хайдах тохтууллары нейрососудистай диэн хадыр ааттар ааппытын да кыайан тохтаабакка ити нейрососудистай курдук отделение итирдик тохтаат анаан билин да бурдук бырын курдук хаалла. 11 сыллаахха вообще үлэ бөҕөнү тохтаам үөрэнэн мунньах бөҕөнү тохтаан даже Министерство здравоохранения России ыдьыбыппыт туох региональный центр диэн аспыттара. Ол, конечно, билин ситуациялары төрүт атын. Туох инсультаабыт киһи, инфарктаабыт киһи сразу киирэр. Вот. Ол иһин мин санаабарча бу мин бэйэм туохпун курдук түмүктээтим үлэбин. Үнүр эйиэхэ дьиэҕэр ыалдьытыы сылдьаммын бу ыйааһыннаах ыарахан дьэ бу бириэмийэни олох хайаан да тутан кэлээр диэн эппиппин хата бу мин көрдөһүүбүн толорбуккар ис сүрэхпиттэн махтаныам этэ кэпсээр дьэ бу бачча ыарахан бу мэйии ойуулаа дьэ бу туох наҕараада этэ. Бу туох вообще, конечно, мин даже ханаабатаам вообще ити центрбыт туохпут отделение быт туох барилебит, конечно, Министерство здравоохранения, правительство, администрация быт, коллектив быт бары өйөөн биир киһи тугу да оҥорбот. Чэ идея эрэ берер. А барытын бу оҥорорго, конечно, улахан коллектив үлэлиир. Мин санаабар коллективым хүддээх үчүгэй баҕайы туох билин баас. Уонна администрациябыт сразу Министерство здравоохранения өйөөн бии кыдьык даҕаны бурдук билин ыраахтан көрдөххүнэ туох кыдьык даҕаны вовремя барытын оҥорон элбэх киһиэхэ туу чэ үчүгэй оҥордубут. Премияны За личный вклад за личный в дело вклад борьбы с да, в инсультом. дело борьбы с инсультом. Ну, Москва как раз улахан дети урут маҕан дьиэ баар этэ Белый дом диэн онно туттарбыттара. Конечно, мин ити туох ити мин эрэ туом буолбатах. Бу барыта коллектив, дьоннорум, үлэһиттэрим, коллегаларым, кафедра дьонноро бары бары кыттан ол общий такой мин санаабар приз. Ити дьоммутугар төрөппүтэрбитигэр төннүөхпүн баҕардым. Анна Ивановна тугунан ыалдьан барбыта? Иккиэн сүрэхтэринэн ыалдьыбыттара. Ол иһин аҕам сүрэҕэ уонна кэнники эмиэ инсульт буолан өлбүтэ. Мамам сүрэҕинэн туохтаабыт өр баҕайы эмтэнэн баран. Земфира Макаровна, биһиги биэриибит аата ис сүрэхтэн диэн, онон дьэрэ ис сүрэхтэн кэпсиир оргуттан мин наһаа үөрэбин. Эн бу өссө дьиҥэр оттон үлэҕинэн даҕаны, уонна үөрэххинэн даҕаны, эйгэҕинэн даҕаны нууччалыы өттүн хаҥарар киһигин. Онуттан бүгүн сүрдээх үчүгэйдик бу төрөөбүт тылгынан кэпсии олороргуттан мин наһаа үөрэбин. Мин бүгүн бастакы итиддик туох уһун баай передачаҕа туох дьоннор туһунан уонна туох дьоннорум туһунан ийэм аҕам туһунан бурдук сахалыы диэн бэйэм да сөҕөбүн. Чэ хайда эрэ бурдук. Олус үчүгэй. Просто бэйэтэ тылым хайдара кэлэр курдук. Оттон бэйэҥ тус олоҕун туһунан дьэрэ биһиэхэ сырдат эрэ. Кэргэниҥ, оҕолоруҥ туһунан, сиэннэриҥ туһунан дьэрэ. Ну, би туох эмиэ кэргэним учуонай, учуонай республикаҕа биллэр. Биллэр киһи учуонай, профессор, доктор. Виктор Клавдиевич. Да, Виктор Клавдиевич Маршинцев диэн академик. Кини, конечно, туох бу үс сылынан биэһэн сыл сылбытын тохтуубут буолуо. Уонна мин санаабар просто мин дьолбор, конечно, икки киһи төрүт абсолютно противоположный буолан туох туохтарбыт характербыт да төрүт атын туохтарбыт да атын хайдара бурдук биссиһэн да уонна икки уоллаахпыт биир уолбут уже че Бу баһаасыманы көрүөхэ бу эбэлэрин кытта Анна Ивановна кытта ити оҕолор. Бу оҕолор ити былыргы да былыргы эмиэ хааттыскалар. Так, биир, биир уолбут экономист, вот, биир манна үс оҕолоох, манна олорор. Аата кимий? Алексей диэн туох. Бу улахан да? Улахан уолбут, аха. Кыра уолбут, мин батыһан детский нейрохирург, туохха аспирантураны институте Бурденко бүтэрбитэ, ординатураны онно Москва хаалбыта. Ол как раз времятыгар институт аһылынна. Вот ону кинини ыҥыран онно билин наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Бу ааспыт ыйга туох передача буолбута Малышева ыыппыта. Дьэ, ини этиэхтэрэ, аха. Просто туох эмиэ кини чэй үчүгэйдик үлэлээн быһыылаах. Кини как раз эмтээбит оҕотун көрдөрдүлэр. Бу «Голос дети» диэн улахан бырайыакка, оттон манна Ярослава Дегтярева диэн кыракый кыысчаан аварияҕа түбэһэр. Наһаа улахан авария түбэһэн, өр баҕайы эмтэнэн, ол кэнниттэн пластика оҥорон, билин наһаа үчүгэйдик эмиэ онно ыллаабыта, туохтаабыта как раз ол передача. Ону чөкөр эн уолу Андрей... Ону мин уолум Андрей онно кинини эмтээбитэ. Ол иһин Малышева кинини тохтаан... Биэри биэриҥ ырбыта. Да, туох передача оҥорбута. Онтон дьэ быһа тардан көрүөххэ эрэ баһаалыста. Еся героически перенесла все этапы и обследования, и операции. Ну и подкупила нас тем, что спою только тогда, когда снимете швы. И после снятия швов она спела нам. Show must go on, yeah. Дьэ, биһи көрдүбүт Андрейбыт ситиһиитин салгыы сиэннэр. Түөрт сиэннээхпин. Вот уже икки уол уже туохха үрдүк үөрэххэ сылдьаллар. Биир Плеханов академиятыгар, биир манна медик үөрэҕэр киирдэ. Уонна кыра кыстаахпыт үһүс кылаас үөрэнээччитэ манна гимназияҕа уонна биир Москва эмиэ алтатыгар сылдьар үчүгэй баа туох сиэннээхпит. Ол иһин бу на заслуженный отдых баран баран бу оҕолорбор көмөлөһүөм диэн туох төрүт төрүт медицинаттан хайдар этэйэн атын туоме булан туохтуом этэ диэн ол иһин барбытым. Бу кыра сиэриҥ бу кыайыы параадыгар сылдьыбыта эмиэ хааскалара сүрдээх үчүгэйдэр. Вот мин ханаабар ити оҕолорго вот этэбинэ оҕолор барытын билиэхтээхтэр. Ол иһин бу кыыспынаан уонна биир сиэн сиэмминээн туохха бу быйыл бессмертный полк диэн кыттыбыппыт. Ол онно портретын тутан, площадь Победы тиийэн, онно кыыһым классный час туох класска, туох открытый урок, классный час курдук туохха ити мемориалга, онно аҕам туоҕа баара эмиэ киирбитэ туохха аата. Ону как раз оҕолорго туох кини туһунан хайдах сэриигэ сылдьыбытын кэпсээбитэ. Виктор Клавдиевич кини Бүлүү хаһааҕын төрүттээх. Да, аха, да, кини туох аха. Ол эмиэ бааһынайдыы дьүһүннээх. Да, аҕа туох туох кини маамата эрдэ баалын хаалбыт ийэтэ. Кини, по-моему, үс сааһыгар пневмониялаан, ол иһин кинини туох дедушката Маршинцев Клавдий Васильевич диэн ылбыта. Ол иһин кинини туох бээтин аатын, бээтин распаниятын барытын бээтин диэн биэрбитэ. Ол иһин хайдары мода баай бары тохтур сөҕөллөр туох-туох мода. А папата эмиэ, аҕата эмиэ сүрдээх биллэр киһи этэ Үөһэ Бүлүүгэ туох председатель райисполкома, сүрдээх партийнай үлэһит этэ, депутат этэ, ол иһин кинини эмиэ наһаа үчүгэйдик ытыктыыллар ол дьоннор. Оттон кини распаниятын тоҕо ылбатаххыный? Мин хайда эрэ аҕам уон туоун хааллараары туох Дьоҥҥун аататаары. Дьоннун ким билэр, чэ бутту хааллардым. Буттук тохтаан баран, сүбэлэһэн баран. Мин ханаабар дьоннор уже мин буддук туох бу фамилияны билэллэр, ону хайдар атын фамилияны кэйэн тохтаа хайдар туох чэ ылбатым. Оттон бэйэҕит дьэ бу сиэннэргитин кытта, оҕолоргутун кытта сүрдээх түмсэҕит, көрсөҕүт. Хыньылаҥҥытын хайдах атаараҕытый? Биһиги вообще туох сыл аайы практически туох обязательно ханна эмэ барабыт. Туох чэ туох Ыраах айаҥҥа. Ыраах айаҥҥа туох бөҕөнү тохтаатыбыт. Инрааһынай туохха сылдьан Америка, Англия, Австрия, туох Карловы Вары, Чехиябыт просто бэйэбит дойдубут курдук. Атын дьон курдук баар, может быть, туох үчүгэй дьиэ, үчүгэй туохтаах усадьба курдук, билин курдук туох би онно улахаҥҥа туохтаабаппыт. Би бу бириэмэбит кэллэ, уоппускабыт кэллэ, сразу туохха барабыт. Айаҥҥа. Бу айаҥҥа барабыт, бу ааспыт сырыыга туохха Карловы Вары сылдьыбыппыт Чехия, уонна туох Австрияҕа, Венгрия хаста да сынньаммыппыт. Би вот хайдар итинниги сөбүлүүбүт. Ол иһин хааттыскабыт наһаа элбэх. Бу, конечно, бу сорун омоллоон мин ханаабар кини вообще үтүөтэ элбэх. Вот, наһаа тохтуур этибит, бэбит да кинини кытта тох биссиһэн сылдьар этибит. Кини Хадаайы музей оҥорбута туохха Ытык Күөлгэ. Ол музейыгар кинилэргэ аналлаах тох хос турук тохтаабыта анаабыта. Ол онно кинилэрин малларын, портреттарын тохтаабыппыт. Онно бу балаҕанын көһөрбүттэрэ. Ол балаҕаҥҥа бу, конечно, бу былыргы туохтары ону маны тохтуу сатаатыбыт да. Вот, оччону кини вообще үрдээх энтузиаст киһи, туох элбэх үтүөнү оҥорбут киһи. Ол иһин биини обязательно онно-манна тохтуур этэ, провоцируйдуур этэ. Анна Ивановна Егорованы үтитэр элбэх үлэлэр баар эбит, бу киинилэр да бааллар, дискилэр да бааллар, кинигэ да баар эбит. Онтон биир олох сыаналаах үлэтэ буолар дьэ бу скульптор Добрынин оҥорбут үлэтэ буоллаҕай. Биэһэн сыллаахтарга Добрынин кини скульптурнай туох оҥорбута. Бюст. Бюст. Вот, конечно, тыннаар бюст диэн, по-моему, кимиэхэ да суох буолуо. Вот. Ол иһин кини туох бастаан постпредство турбута, онтон манна бастаан театрга аҕалбыттара. Онтон Дмитрий Кононович эмиэ ылан туохха Чөркөөх музейыгар или уже өйдөөбүн Ходаайы музейыгар ханна эрэ туохтаабыта. Онтон бу кэнники сылларга ол бюст туохха киллэрбиттэрэ Национальный художественный музейга. Вот ол онно турар. Ону, конечно, биһиэхэ эмиэ бурдук туох курдук, кэриэс курдук. Земфира Макаровна, Бүгүн биһиэхэ студия кэлэҥҥин төрөппүттэрин туһунан олус үчүгэйдик киһи сэргээн истэ олоруох гына кэпсээтиҥ. Ол бэлиэтигэр биһи махтанан тураммыт эйиэхэ бу ис сүрэхтэн диэн биһи биэриибит курдук ааттаах бу ис сүрэхтэн биһиги бу республикаҕа киэҥник биллэр Чороон сүүрбэ биирис үйэ диэн компания аатыттан уонна биһиги ааппытыттан бу бүгүҥҥү көрсүһүүнү өйдүү сылдьарга диэммит бу ис сүрэхпититтэн эйиэхэ бэлэх уунабыт. Конечно, улахан. Мин бэйэм махтаныахпын баҕарабын. Конечно, Ага, спасибо большое. Мин ханаабар эти передачалар, туохтар туохтар редактор ким ыппыт передачаны дьонноругар бэйиттэн бэйэм ааппыттан уонна дьоннорум билэр дьоннорум аймахтар ааттартан наһаа улахан махтал. Мин санаабар, конечно, баар үчүгэйдик ким билэр үчүгэйдик туохтаабатым булуо да иһин биир бу дьоннорум туһунан эмиэ хайда эрэ ахтан ыллым. Бу эмиэ хаалыаҕа дьоннорго. Вот ону дьоннор эмиэ истэн баран баар эмиэ саныахтара, өйдүөхтэрэ, өйдүү сылдьыахтара диэн мин санаабар. Барҕа махтал буолтун Земфира Макаровна, эйиэхэ ис сүрэхтэн баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну. Уонна чахчы даҕаны бу улуукан дьонуҥ төрөппүттэриҥ олохторун дьэ бу эдэр көлүөнэҕэ тарҕата сылдьаргар баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттаата Россия үтүөлээх бырааһа, Саха Республикатын бочуоттаах гражданина Земфира Макаровна Кузьмина. Кини бүгүн биэриигэ төрөппүттэрин туһунан, ол курдук РСФСР уонна Саха СССР народнай артыыһа Анна Егорова уонна фронтовик поэт Макар Хара туһунан кэпсээтэ. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Оттон күндү күрээччилэрбитин эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.